A Nigerian content creator. I don't know if I should classify him as a content creator or if I should classify him as an Agbero who accidentally got fame. His name is DJ Chicken. Of course, you guys already know him. He recently called out Wizkid, said he wished Wizkid death. But this time now, he say, if Davido die today, that's according to what he said in Yoruba. Yeah. If Davido die today, that he's going to sleep with his wife, Chioma. In fact, the way he expressed the thing, he say he go scatter Chioma kpekus until he get her pregnant. Say if Davido die today. That's exactly what DJ Chicken said. Burna Boy, Davido, ilé ayé ilé asán. Davido tó bá kú ni wọ́n máa wo, wọ́n máa dóyàwó ẹ̀. Mo lè dóyàwó ẹ̀, máa dó pa. Máa fún lóyún. Èmi ìka, dey play. Davido, ẹbí pé iná lọ́la. Zlatan, ẹbí pé iná lọ́la. Seyi Vibez, Naira Marley. Ilé ayé ilé asán. Ìka. Ọ̀yẹ̀kú méjì lèmi. Ikú Ọlọ́run nìkan ló lè pa èmi. Ajẹ́. My brother, why una produce this kind of person now? You are Yoruba boy now. Even me, I surprise you. Eh? That guy na mistake. Let me put it that way. That guy na big time mistake. Because I don't know wetin dey give am that orientation, that mind. Or maybe I'm thinking, or maybe he just want to dey famous more and more again. Na followers dey give am. Dey give am that mind. Orientation. Na people make dey follow am. That's why I keep asking, how can people be following, eh? Madman. Eh? 700 something thousand people, 800,000 people be following 800, somebody. 800K followers for Instagram. 800. Following 800K. Almost 1M o. Almost 1M people following him. Following madman. See, I begin to think a day go come, eh? A day will come, eh? An armed robber go talk say be armed robber. And you go get fans. And he go open social media. Yeah, you go get fans. People go follow am. No, some people are like that. You know one thing I notice, know how you dey, know how you bad reach or you dey useless reach. People dey wey dey admire your pattern of life. Of uselessness. Of uselessness. Because the very good day, I can be, okay, let's say, He say e go tear Chioma nyash. As in, na wetin I dey even reason be say the orientation, the mind, as in, e do Wizkid own, with your, The crazy part is that they go say ignore am. But people dey follow am. Na the follower be the, to me o, na dem dey give am. I feel the guy dey ask for beating. He dey beg. He dey say, "Please." No, he's not begging for beating. Okay, what is he begging for? He find more followers. That's what I'm telling you. No. Looking for more followers and calling out people out, it directly means you are pleading. You dey beg people, make dem come beat you. Because if you check it, you do Wizkid, Wizkid no go get in time, which I support because it's like you having issue with madman. Now I don call Davido too, which I believe Davido too go overlook am. But me, to me o, wey dey arrest the guy, no be by beating, no be by beating. Wey they need to lock that guy up. Dem no need, see, arresting that guy, Yeah. For what offense? If you check out what offense has he committed. As in, imagine somebody calling, Let me check. Telling me, no, I have the right to arrest him. Imagine somebody telling me that if I die, he will sleep with my wife, he will scatter my wife to pick, he will, as in, no now, and you want people to be quiet. I think he should. Na true, sha, you are right. They fit arrest am now. They can file a petition and say it's a threat against someone's life. Or just like bloggers, that maybe they will talk something, something bad. Artists will file petition to stop that blogger for ever mentioning their name. Name. But yet again, I think all those, something about big stars is that they expect you to be a role model. Model, yeah. Just like you, me and you argue about Burna Boy and Davido matter. Yeah, yeah. You say Burna Boy no do well. They expect every big star to be a role model. That big star shouldn't act as a human being. No, not to Yes, yes, yes. Not to this extent. Because ordinarily, no, no, no. Ordinarily, Davido or Wizkid, if they pay attention, just like wetin you talk before, you say e go be like say you dey argue with madman. Madman, yeah. But if he talk at a normal guy, be like say yeah, dey hot, like comfortable, you go change am for am for sure. So we dey expect, we too carry those celebrity, na we dey make dem dey face this kind of insult. Because we feel, ah, wetin, abeg, they think na small boy now, why you go dey talk? We too carry them high. That is why to a place where they no fit react again for things. No, bros, don't get this wrong. That's why I will never suggest for beating. So maybe Davido, you send boys to beat him or anything, or boy or fame wey Davido fans beat am. No. You know why beating is better? No, beating is not better. Arrest. I don talk, I say if they say make he arrest am or sign petition, they go talk say, oh, Davido dey pay attention to that kind small boy. You don talk am before say e go be like say you dey respond to a madman. But if you send, let me say send o, maybe your guy, maybe one day Davido, one of the guy for maybe close to, maybe he know where the chicken dey hang out. I go to say, man, sir, the chicken dey insult you anyhow. You know say the guy na bad guy. Maybe Davido fit tell am say, you na dey there, the guy dey insult me, abi? Na you na blame now. I don cut call. If na you, you don get the message. But the issue you don get it, but you no go talk outrightly. I get your point, but the process of beating, wait, wait, the process of beating him. If anything happen to that guy, you know it's coming back to Davido. How e take come back to Davido? How did Davido take tell am say make dem beat am? You don get the example me I give. You give the example. Maybe the guy wey call Davido now. They dey deal with the guy. The guy fall, die now. They arrest that guy. E get torture wey they torture that guy. You go say na Davido. How I take send am? You no send am, but your message send am. How? Tell me how. So you think say if they play that kind of song, they feel against me for court of law? Well, it depends, sure. It depends. I tell you say, then you call me, tell me say, ah, the chicken dey talk to you anyhow. Me, no. I talk say, na una be my guy, na you na blame, na una dey make the give me see finish anyhow. Abeg later, Joe. You don get the memo. You don get the memo. I no implicate myself. But you send a message. I send it, but me, I no implicate myself. I talk say go and beat. Me, as in personally, wey they just arrest that guy because you know why? If the first one, na me talk say Wizkid no go even get it because it's like for you, it's like you fighting a madman. You get my point. But now I see now, it's not even up to 2 weeks now. You know, no be how many days? It's up to 1 week. It's not up to 1 week. Now another one, which if they no stop am now, before another 1 week, maybe na Burna Boy go put for mouth or any. Who go stop am? Now the thing be say Wizkid no stop am. They say Wizkid come cool. Na Davido, na you come dey hot head to come stop am. You understand? Wizkid no scoop so low to stop DJ Chicken. The thing be that, yeah. The thing be say, so the guy go continue, continue. This kind of person na jungle justice. Na good for am. No be anything. Because if you arrest am, e go make am dey more famous. More famous. People go dey, ah, who dey Davido arrest? People wey dem never hear of DJ Chicken before. They go dey follow to know wetin and wetin they do. Yeah. And some lunatic go see like am too. So for the best thing na jungle justice. No, no, well, it depends, but no. There are some people you know they carry go station, oh, they no go hear. Oh. That one dey. Na jungle justice. No be to beat or kpai o. Beat am o. But the guy, the guy, he need to learn. The guy mouth, dirt dey mouth. As in, man, no, it's too much. Any small thing there, dirt, it's too much. Dirt, dirt. He hold Davido, he go scatter him. He say go scatter him wife. He go give am belle. Go give am belle. He go knack and die. Go knack and die. What kind of rubbish is that now? If you say na single lady or girlfriend, even dey talk to somebody's wife. Imagine you see me, I no be, person wife o. Imagine say I no be celebrity, they no born you well when you talk to my woman like that. Even my girlfriend, talk less of my wife. No, no, they no born you well. Well, we are just different, yeah. People go say give her contract. No be say people go say invite her come somewhere. You know, oh God. But I don't imagine myself following this kind of person. What am I learning from him? Who now how to talk or how to dress or what I dey learn from the guy? As in, people dey follow him. I know. I just dey imagine am why. And that be the one thing I see dey ask. Who are those people following DJ Chicken? I don't want to even say it again, but let me say it this time again. I said it on the former video. This guy wey dey famous like this, that's, you know, DJ Chicken. Me, I believe that guy famous is not ordinary. I see dey talk am. That guy get one thing wey dey back am up, wey dey back am up. And when I say backing up, I mean e get one juju or one baba somewhere. Because on a very good day, he even talk am say nobody fit kill am. Say na only God fit kill am. You get my point? For that very video wey he say he go scatter Davido wife. So I believe something dey somewhere wey dey give am that mind. And I see that something dey give am that fame. Because you imagine you just sit down, start dey follow DJ Chicken, dey as in, wetin you dey gain? Nothing. E dey gain cruise, e dey gain people to talk talk, to do, the people go party party, do things around. But one day, one day, yeah, e go sup for am, e go collect, e go learn in a hard way. Na beating na good for am. E go learn in a hard way. Na beating, no be to do other stuff, maybe carry am go or warn am. No, this kind person, you no dey even dey pay attention to am. Attention to am. Nothing, nothing. You just surprise say dem beat am, eh? That Instagram account, eh? Like this e dey be now. Beat am, that Instagram account, eh, delete am. But e get way, e no get way wey dem fit block that guy, all those. Even though dem block am, dem still rehabilitate. Just beat am, eh? Carry am put for one place, eh? Dem beat am say, delete that your Instagram, delete your Instagram account. E go do am na. Delete your TikTok. E go do am. E go start from square zero. Before you go come and come dey beg again. E no concern that na your own, na your own. E go start from square zero. Now dem go take know say yes. Now you go know say next time e no go do pin. The guy need to learn. He need to learn. The other time, Wizkid say No, it's too much, it's too much. Wizkid go school join the border. Now you say you want sleep with person wife. Who dey name? Which kind of talk be that? I just wish the guy stop this shit. Wish wetin? Make e no stop am. Before he learn, because he go learn in the hard, he go learn in the hard way. Person like this, you know, they say make e stop wetin e dey do so that they go deal with am well. Even like this guy now, ordinary Davido fans, they fit kidnap am. Ah, bro, you no fit talk like this for anybody o. As in, Gang, eh, wetin gang go use your body do, eh? E depend. All those that Davido say make dem dey force say dem dey this, all those cultists. Wetin the cult member come dey do now? Na just cultists just to dey receive insult for nothing. No, that is, we see they go in big brother level, sha. Yourself so. No, na wetin I dey talk. The celebrities, we don. That's why they dey chop insult. No, imagine. That's why anybody fit just dey chop insult anyhow. No, imagine say I dey court. So if I wan show my power for court, na for DJ Chicken. Na what they call the show. Baba, no, the guy is a wasting of that guy now. If they shoot that guy, I waste bullet. No be Jew, no be Jew. They dey show power for fast for school. Well, that one when Jew wan come dey talk to you anyhow. Anyhow, that one dey, that one dey. Na if person Jew another confront, now you know the two dey show power because no, no, now Jew dey oppress pass. Oh, na wasting of time to me, sha. Well, thank you guys for watching. Your boy again, Adams Link, and catch you next time. Yesterday, you see the comment now for my videos for Kizz Daniel Twe Twe. Twe Twe, yeah, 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 yeah. You saw how people dey blast me, abi? As in, no, we on video. Yeah. Okay. Yeah, so you saw the comments now. Yeah, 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 yeah. But me, why you no like that music? That remix? See, no be everybody go like something. No, eh? No, see, no, see, no, no. People, no, people need to start understanding other people's opinion on things. I know now. Eh? Davido is a good singer. Yeah. Davido go make that music blow. Okay. Eh? Davido go make that music go blow, go scatter everywhere. But me, I'm a human being on my own. That's why I no like the song. That's why me I dey ask you say why you no like that song. Eh? That song too sweet. Which soup you no dey eat? I no dey eat draw soup generally. Why you no like draw soup? Me, I like draw soup. You cannot like am. Ah! So why you dey ask me why I no like? No compare, no compare draw soup, no compare food with music. Everybody must like music. Hear the, as in now, hear the sound of, oh no na. If Portable sing, all the Portable song, you like all of them? E get some. Be honest. E get some. I see. I get two Portable songs. That means you don't like all of them. I don't like all of them. Yeah. Then why me? Why I come be like say me I must like? But this music, me, I dey imagine why you no like. If everybody likes something, a person no like, make dem respect that person opinion for not liking it. I wish I be singer, ma singer and give you myself. See, listen, you know they get me wrong. Davido na good musician. Yes. No be me play Davido album here, dance for Davido album. Even scatter am say I like the album. I know. So if I come talk say I no like song, go na by force. Yeah. Kizz Daniel twe twe twe, e dey fine. Okay. But if you come dey hard, that remix na rubbish. Na lie. Na lie. The twe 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 is very very fine. I like the twe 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 fine from beginning. The remix is rubbish. Davido kill the music finish. Ah, that would be that. How you tell me say no, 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 you don't. Na my opinion. Na your opinion, but that your opinion no follow. For me o, for my side, that opinion no follow. Ah ah, now. Na so na everybody must like the Davido own song, abi? No be everybody, but this one, anybody wey no like am no dey okay. This music, this very twe twe remix, if you no like am, you are not okay. If you no like ogbono soup, you need to go meet your first forefather, ask them why you no like ogbono soup. And na music I dey talk o. Ogbono soup na food that music dey give you, no, e dey feed your stomach. E dey give me joy. E dey give you the sound, the sound, the rhythm, okay, the rhythm. Listen to music all your life, no chop. But na because food we come here because of Davido music. Abeg, abeg, cut the. So catch you guys next time. Bye. Alright.